Mi ta papiando con di sentimiento y mi ta papiando e berdad. Ta for di mi corazon. Su Excelencia ta e unico cu a walk su talk. Y no por a kere loke su bista a experiencia dia di su bishita cerca nos akinan. Mi por corda tambe cu no a dura mucho cu despues di su bishita na Central Magazijn a bin haya un facelift y tambe nan a drecha e bañonan pa nos mirando e situacion cu nos tabata den. Y despues di esey nos ta awe para den loke nos ta awe, den un joya di un edificio. Mi nomber ta Ricky Koolman, mi ta waarnemingschef actual na Centraal Magazijn di Bureau Interne Diensten. Mi ker kuminsá na gradisí nos Prome Minister, Su Ekselencia Evelyn Wever Croes, pa su esfuerso así pa por a kumpli ku nos deseo di hopi aña ku nos tabata den un situashon basta deplorabel, si mi por bisa asina, i si a bin sa di skucha nos pedidonan i a kumpli ku nos deseonan. Nos ta gradisé di kurason pa un koe di edifisio ku nos tin ku mañana nos por duna un mihó servisio na nos dienstnan, mas efisiente, ku mas kapasidat tambe. Anto mi ke ya mi ke gradisí no, keda gradisí di kurason pa loke e minister a hasi pa nos.